Сахам сирин дьоно! Биһиги «Дьикти арыйыылар» диэн биэриилэр тиһиктэрин саҕалыыбыт. Бүгүҥҥү ыалдьыттарым Тамара уонна Светлана. Билигин аан дойдуга үтүмэн үгүс элбэх, саҥаттан саҥа арыйыылар тахса тураллар. Биһиги бу биэриилэрбитигэр эмиэ Биибилийэ диэн ураты кинигэ буоларын бэйэбитигэр арыйыахпыт. Сорохтор Биибилийэ сабыылаах, өйдөммөт кинигэ диэн саныыллар. Оннук буолбатаҕын туһунан биһиги бу биэриилэрбитигэр Биибилийэни кытары ыкса билсэн, үөрэтэн, Кини ураты, киһи олоҕор дьайар ураты күүстээх тыллардаах кинигэ буоларын туһунан билиэхпит. Биибилийэ таҥара тыла буолар. Ол туһунан мэлиппэлиэхэйиҥ. Махтал эйиэхэ бу биэрбит кинигэҕэр, арыйыыларгар, биһиэхэ элбэх муудараһы биэрэргэр, бу сирдээҕи олохпутугар сирдьит, сирдьит буоларгар, алгыстаа бүгүҥҥү уруокпутун эн тылгын өйдүүрбүтүгэр көрдөһөбүт. Аминь. Аминь. Бүгүҥҥү уруокпут тиэмэтэ Биибилийэ Ураты кинигэ Өйдөбүнньүк хоһооммутун Псалом 118, 105-ин Светлана ааҕан иһитиннэр эрэ. Эн тылын мин суолбун сырдатар, мин сылдьар ыллыкпын сандаардар. Махтал. Наһаа да үчүгэй тыллар. Библия уопсайа 66 кинигэттэн турар. Биһиги эрабыт бастакы 400 сылларыгар суруллубут. Кини барыта 24 600-тэн тахса манускриптартан, ол аата былыргы суруктартан турар эбит. Уонна бу Биибилийэ аан маҥнай омук тылыгар тылбаастаммыт кинигэ буолар. Биһиги билэбит бастаан Библия еврей, арамей уонна грек тылынан суруллубута. Онтон билигин сир дьонун 95 бырыһыана Библияны төрөөбүт тылларынан ааҕар кыахтаахтар. Ол иһигэр саха тылыгар эмиэ саҥа кэс тыл тылбаастанан турар. Этиҥ эрэ миэхэ, тоҕо бу кинигэ аан дойдуга уһулуччу биллэр уонна кэрэхсэнэр кинигэ буолла? Ол туһунан бастаан бу Моисей тиһэх тылларын Израиль норуотугар анаабытын Второзаконие 32 баһын 45 47 хоһоонугар суруллубутун Тамара ааҕара. Мин бүгүн эһиэхэ эппит тылларбын сүрэххитигэр хатааҥ, оҕолоргутугар кэриэс тылгыт буоллун. Кинилэр бу сокуон бары тылларын толорорго дьулустуннар. Тоҕо диэтэххэ, бу эһиэхэ кураанах тыллар буолбатахтар, эһиги олоххут буолаллар. Тоҕо итинник этиллибитий? Эһиги олоххут буолаллар. Ол аата биһиги бу таҥара тылын тутуһарбытыттан дуу, тутуспаппытыттан дуу биһиги олохпут тутулуктаах эбит. Ол аата Израиль норуота оҕолоругар тугу аныыр эбитий? Кини бүппэт бараммат олоҕу өр кэмҥэ олоруохпут диэн этэр. Итини туох итини толордоххутуна, ол аата бу таҥара тылын толордоххутуна, Иорданы туораан баран иһэр саҥа сиргитигэр өр кэмҥэ олоруоххут диэбитэ. Ол аата буоллаҕына бу Моисей тиһэх тыллара, ол аата кини кэриэс тыллара буолар Кини өлүөн эрэ аҕай иннигэр эппит бүтэһик тыллара. Бүтэһик тыллара. Кэриэс хомуруос тыллара. Кэлэр кэнэҕэски ыччаттарыгар. Онно. Онтон дьэ бу Биибилийэ ааптара кимий? Биибилийэ Айыы Тойон Таҥара үөрэҕэ. Аан дойдуну айбыт Айыы Тойон Таҥара соҕотох. Кини бу суруйуулар ааптардара буолар. Аата таҥара буолла дии Таҥара ааптар буолар. Онтон суруйбут дьоннор. Бу таҥара ыйыытынан былыргы еврейдэр, арамейдар, гректэр тылларынан суруллубут Библия. Таҥара хаһан да, ханна да бэйэ-бэйэлэрин көрсүспэтэх, билсиспэтэх, араас үйэлэргэ олорон ааспыт дьоннортон Дьоннортон араас идэлээх, дьарыктаах, билиилээх-көрүүлээх балтараа тыһыынча сыл анараа өттүгэр 16 көлүөнэ тухары олорон ааспыт 40 дьоннорунан киһинэн Айыы Тыын көмөтүнэн уонна угуйуутунан өйдөрүн, санааларын өрө көтөҕөн тугу саҥаралларын уонна суруйалларын этэн ыйан суруйбут. Суруйтарбыт. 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 Чэ, ну биһиги билигин бу Библияттан холобурдары ылан ааҕыахпыт. Амос пророк хэттис он төрдүс хоһоонун Тамара ааҕары. Мин пророк да пророк уола да буолбатахпын. Мин бостуукпун уонна мас отонун хомуйааччыбын. Сөп. Ол боростуой киһи. Көннөрү киһи эбит. Ол аата үөрэҕэ суох, көннөрү бостуук киһини талаан суруттарбыт эбит таҥара да. Аны Матвея тохсус тоҕуһун булан аах эрэ. Матвей тохсус тоҕугар буоллаҕына бу бүттэн сурулла сылдьар. Иисус салгыы баран иһэн, түһээн хомуйар сиргэ олорор Матвей диэн ааттаах киһини көрөн, «Миигин батыс» диэн ыҥырбыта. Матвей, Матвей туран Иисуһу батыһан барбыта. Ол аата манна Матвей ким эбитий? Түһээн хомуйааччы. Ол аата кини үөрэхтээх, оттон аныгылыы эттэххинэ, бухгалтер дуу, туох-туох харчыны тутар киһи буоллаҕа дии. Сөп. Бу маннык киһини кини бэйэтин үөрэнээччитинэн оҥостубут эбит. Эмиэ боростуой киһи. Ото дьиҥинэн Ото ортоку соҕус байлар киһиэхэ наһаа Это билиҥҥинэн улахан казначей диэн курдук. Эбэтэр казначей да буолуон сөп буолаа дии. Аха. Ол иһин этэллэр дии бу Матвей кинигэтэ олус ымпыктаан, чымпыктаан, былыргы кэс тылы элбэх холобурдаан суруллубут дииллэр дии Матвей кинигэтин. Сөп. Ону онон Библия бары бу суруллуулара Таҥара айыы тыынынан улаата сурулуннахтара дии. Араас идэлээх дьонунан. Оннук. Аха. Ол туһунан бу иккис Тимофея үс уон алтатыгар суруллубут. Суруйуулар барылара Таҥара тыынынан суруллубут буоланнар киһини үөрэтэргэ, аньыытын ыйарга, көннөрөргө, кырдьыктаах олоххо түстүүргэ туһалаахтар диэн. Ол аата хас биирдии киһиэхэ ананан сурулуннаҕа дии ол аата. Хас биирдии киһиэхэ. Онтон тоҕо бу Библия уникальнай нууччалыы эттэххэ да ураты кинигэ буоларын туһунан билигин биһиги кэпсэтиэххэйиҥ эрэ. Этэллэр дии бу Библия 30 бырыһыана Бу бороруоктар инники өтө, инникини өтө көрөн этээччилэр суруйууларыттан турар диэн. Оннук аһа. Ол туһунан бу эргэ кэс тылга бу эмиэ Амос бороруокпутугун тиийэхэйиҥ. Онно Амос үс сэттэтигэр суруллубутун Светлана. Таҥара хаһан да бэйэтин кулуттарын бороруоктар нөҥүө сэрэппэккэ эрэ тугу да оҥорбот. Ото сэрэтэн баран оҥорор. Сөп. Ол аата буоллаҕына бу эргэ кэс тылга 65 өтө көрөн этии баар эбит. Иисус туһунан. Ол үксэ туолбута, сорохторо биһиги хаһан туоларын кэтэһэбит. Холобура бу Исаия бүөҕүн үһүн үһүс хоһоонун сэттэтигэр диэри туох туһунан суруллубут этэй Светлана? Иисус Христос эҥкилэ суох ыраас, үтүө амарах санаалаах, Таҥара соҕотох уола. Киһи, киһи аймах аньыытын-харатын, ыарыыларын бэйэтигэр ылынан кириэскэ тиириллэн өлүөхтээҕин туһунан суруллубут. Ол онно холобур быһыытынан эттэххинэ, холобура, бу мин тус бэйэм улаханнык ыалдьа сылдьыбытым, ону бу таҥара көмөтүнэн, кини тапталынан. Кини принциптэрин тутуһаммын бу таҥара кэлбитим. Кини таҥара тапталын билэн, кинини итэҕэйэн Таҥараҕа махтал. Таҥараҕа махтал. Доруобуйаҕын көннөрбүтүгэр, чөлүгэр түһэрбитигэр дии. Да. Ити второзаконияҕа этиллибитин курдук таҥара принциптэрин олоххо киллэрдэҕин дии. Ону тутуһан, батта дии. Ону тутуһан. Наһаа наһаа үчүгэй. Отто бу Михей бэһис главатын иккис хоһоонун Тамара ааҕыаҥ дуо? Михей бэһис иккитэ да. Опа маннык. А, манна Израиль арба туох туһунан суруйар дии. Ыраахтааҕыта үйэлэр үөскүөхтэрин инниттэн төрүттээҕин уонна Вифлеемтэн кэлиэхтээҕин туһунан суруллар. Онно буллаҕына бу «О, Вифлеем, эн оччугуйгун, ол гынан баран бүппэт бараммат күннэртэн үөскээбит Израиль баһылыга эйигиттэн тахсыаҕа» диэн сурулла сылдьар. Ити Иисус Христос төрүөн 700 сыл иннигэр суруллубута. Өтө көрүү буолар дии. Аны буллаҕына Библиябыт буоллаҕына аны историяны кытары сибээстээҕин туохтан сибээстээҕин ону көрүөххэйиҥ эрэ. Онно дьэ бу түөрт Евангелияҕа киириэххэ. Евангелие диэн үөрүүлээх илдьит буолар. Онно Иисус хайдах төрөөбүтүн, хайдах кини киһи буолан бу сиргэ олорбутун, хайдах кини кириэскэ тиириллибитин, тиириллэн өлбүтүн, ол өлөн баран хайдах тиллибитэ, бу чахчы кини кырдьык бу сиргэ дьиҥнээхтик олоро сылдьыбыт кини бу историческай чахчы буоларын туһунан бу Евангелиеларга сурулла сылдьар. Ол туһунан бу Христос өлбүттэртэн бастакыннан турбутун туһунан Светлана бастакы Коринфяннар 15 бастарыгар сүүрбэһис глава хоһоонун ааҕан иһитиннэр эрэ. Ол эрээри Христос өлбүттэртэн тиллибитэ, уһун ууларын утуйбуттартан аан бастакынан турбута диэн ыйыллыбыт. Өссө Христоска кыттыгастаахтар бары тиллиэхтэрэ диэн. Наһаа үчүгэй дии. Бу итэҕэллээх дьоннор оччону биһиги эрэллээх эбиппит буоллаа дии. Ол аата бу сиргэ, бу дойдуга өлөн да бараммыт, биһиги бараммат, бараммат олоххо тиллиэхпит, тиийиэхпит, тиллэммит бараммат олоҕу билиэхпит. Иисуһу кытта буолуохпут. Диэн эрэллээх. Улахан эрэл буоллаҕа ол. Ол буолла дьол. Олохпут манан бүтэн хаалбат эбит диэн наһаа үчүгэй дии. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй эрэл биһиэхэ таҥара бу кинигэтинэн кинигэтигэр ол туһунан суруйар. Бүппэт бараммат олох туһунан. Дьэ Библиябыт уратыта манна көстөр. Биһиэхэ кини эрэл биэрэр. Олоххо эрэл, бүппэт бараммат олоххо. Аны Библиябыт өссө биир историческай уратыта диэн бу кини географическай ааттарыгар онно көстө сылдьар бу. Историяны кытта сибээстээх. Историяны кытта сибээстээх эмиэ. Уонна географияны кытта сибээстээх. Оннук. Ол аата буоллаҕына кини ити пророктар аан бастакы тугу туох эбитий уратыта? Пророктар. Это пророческай буоллаҕа өтө көрүү. Өтө көрүү. Ону таһынан кини өссө историяны кытта сибээстээх эбит. Уонна өссө географияны кытта сибээстээх эбит. Аны Тамара хайдах оннук быһаараҕыный? Историяны уонна географияны кытта сибээһин диэн. Историяны кытта сибээһин буоллаҕына ити Библия это элбэх буоллаҕа дии, элбэх миэстэ. Ол гынан баран холобура ити Навуходоносор түүлүгэр көрдөхпүтүнэ итиннэ аан дойду историята барыта көстөн кэлэр. Бастаан Вавилон государствота, онтон Медоперсия икки киһи били истукаҥҥа көстөр дии. Киһи тугар. Туох дииллэр истукан? Статуятыгар курдук көстөр. Медоперсия, онтон туран баран манна туох этэй? Били Александр Македонский Греция кэлэр, онтон Рим, Рим балаһа олус уһуннук олорор атахтарынан көстөр ол Папа Римскэй былааһа. Онтон дьэ аллара атахтарбыт стопа тилэх уонна тарбахтар дьэ ити Европа Европа дойдулара государстволарын көрдөрөр. Онон история бүтэр. Ити түргэн баайытык ити историяны барытын көрдөрөр, көрдөрдө таҥара. Итиннэ хөп бибити. Ону аны географияны ыллахпытына ити миэстэлэр барыта билигин бааллар. Уонна ити геройдар олорон ааспыт геройдар. Холобура. Медоперсияттан да ылан көрүөххэ, Артаксеркс, Вавилонтан ылан көрүөххэ, Навуходоносор, Балтасар да. Онтон Грециятын ылан көрдөхтүөттэн Александр Македонскай, онно түөрт полководецтара уонна римляннары ылан көрөбүт, уонна билиҥҥи олохпут Европада. Ити барыта баар. Антон өссө дальше бардахпыта били туохтар бааллар дии. Ити гора Мария диэн баар дии, хайа. Мария хайата. Онно була били Исаагы хайыр ити. Авраам. Авраам Исаагы. Уолун. Исаагы. Уолун сиэртибэ биэрэр аҕалар дии. Ол хайа билигин баар. Онтон буллана били умайа турар талах баара дии. Гора Хариф. Синайга. Ол, ол эмиэ баар билигин Хариф хайата. Онтон Кыһыл муораны били Силэллэн Моисей били гыммытыгар силэллэн биэрбитэ дии. Ну тахсыбыттара. Ол эмиэ баар. Ити барыта баар миэстэлэр. Ону ити Вифлееми көрдүбүт дии. Вифлеемҥа дом хлеба диэн ааттаах эбит перевода тылбааһа. Онно буланы Руфь Воостун холбоһор, онтон Давид кинилэртэн тахсар, Иессейтэн төрүүр. Ону кэлэн Моисей кинини били хайыыр саар оҥорор дии кэлэн. Эй, тоҕо Моисей Самуил кинини били саар оҥорор. Онтон буллааны ол онно же Иисус Тысячка жыл буолан кэлин төрүүр дии. Иисус дьэ хлеб жизни, ол аата олох килиэбэ дьэ бэйэтэ бу килиэп дьиэтигэр диэбит курдук олох килиэбэ төрүүр. Ити история уонна география итиннэ эмиэ барыта баар Библияҕа. Ити эмиэ кини сүдү уратыта буоллаҕа дии. Атын кинигэлэртэн уратыта. Уонна ити маан Светлана эппитин курдук өссө уратыта диэн атын-атын дьоннор атын-атын үйэҕэ 1600 сыл устата суруйбут кинигэлэрэ буоллаҕа дии. Оннук ээ. Ити эмиэ уникальность. Оннук ээ. Библия сүрүн уратыта буолар. Ураты кинигэ буоларын ол аата туоһулуур эбит. Туоһулууллар Туоһулуур. Ол аата дьиҥ чахчы буолан ааспыт кэми дьиҥ чахчыны ол аата көрдөрөр эбит Библия. Дьиҥ чахчыны. Онон биһиги итэҕэллээхтэр эрэллээхпит, бу биһи Христос дьоно буолабыт. Бүтэһик турба тыаһаатын кытта Эһиги тиллиэххит диэн суруйар. Өссө Библия биир уратыта диэн бу киһи олоҕун уларытара буолар. Эмиэ биир уратыта. Биир уратыта. Уникально. Аха. Ол туһунан бу былыр Иосия ыраахтааҕытын туһунан эһиги тугу билэҕитий? Иосия ыраахтааҕыта. Кини буолла 25 саастаах Киһи этэ. Ону була киниэхэ били кини эһэтэ, эһэтэ ким этэй? Амон. Аҕата Манасия ыраахтааҕылар олох таҥараларын хаалларан, таҥаралартан олох тэйэн хаалан идолларга сүгүрүйэ сылдьар хас-хас сир томтор аайы арааһынай жертвоприношение. Эмэгэттэргэ. Эмэгэттэргэ эҥин сүгүрүйүү буолаһыртаҕына Иосия эмиэ оннук курдук Улааттаҕа дии. Ол гынан баран киниэхэ били ким этэр первосвященник Халк Хелкия диэн. Хелкия. Хелкия тугу аҕалар? Тораны аҕалан биэрэр. Моисей биэс кинигэтэ Тора диэн ааттанар. Учение диэн оччолорго Библия туох Тора баар. Ону аҕалан биэрэн баран дьэ ону ааҕар үчүгэйдик ааҕан баран Иосия дьэ хайыыр. Наһаа дьон курутуйар. Биһи олохпут дьэ таҥарабытын олох тутуспакка олорор эбиппит, олох тэйэн хаалбыт эбиппит. Дьэ кэлэнии абарыы бөҕө буолар уонна таҥаһын хайыыр. Тырыта тыытан кэбиһэр. Ол былыргы дьоҥҥо таҥаһы тырыта тыытыы диэн дьэ саамай-саамай кинилэр дьэ бу туох дииллэр эбит кэмсиниилэрэ кэлэниилэрэ дьэ онно көстөр эбит. Кутурҕаннара. Кутурҕаннара. Онон Ол кэнниттэн дьэ кини өйө диэбиккэ дылы өйө-санаата бүтүннүү уларыйар, 180 градус уларыйан баран. Эмэгэттэри, статуялары чисто бары кэриттэрэ кэрийэ сылдьан олорон имирэстэрэн кэлэр. Барыларын алдьаттарар. Уонна этэр, соҕотох таҥараҕа эрэ үҥүн. Соҕотох таҥараны эрэ билинин. Таҥара дьиэтин эрэ хаалларар. Таҥара дьиэтин эрэ хаалларар. Уонна аатын барытын алдьаттарар. Дьэ ол курдук кини таҥараҕа чугаһатар норуотун. Оннук. Иосия ыраахтааҕы. Оччоҕуна бу кинигэ Биибилийэ биһиги олохпутун эмиэ уларытар кыахтаах дуо? Хайдах уларытарый? Дьаны бэйэбит олохпутугар кэллэҕинэ дии. Хас биирдии киһи Биибилийэни ааҕан баран оттон олоҕо уларыйар бөҕө буоллаҕа дии. Кимиэхэ эрэ тосту олох уларыйыан сөп, ити Иосия курдук. Кимиэхэ эрэ постепенно арыллар буоллаҕа дии, хорой дьоҥҥо. Холобура, ити Ол туһунан Светлана бу Иоанн 16 13-үһүн ааҕыахайыҥ эрэ. Оттон кини кырдьык тыына кэллэҕинэ, эһигини бары кырдьыкка барытыгар үөрэтиэҕэ. Кини тугу этэрэ, ол бэйэтин этиитэ буолуо суоҕа, кини тугу истэрин эрэ этэн эһиэхэ кэнэҕэски кэми иһитиннэриэҕэ диэн этиллибит. Ол аата кини ол аата кырдьык тыына диэн тугуй? Кырдьык тыына диэн Дух истины. Таҥара тыла. Таҥара Таҥара биһиэхэ буруйан хаалларбыт суруктарын диэни хаалларбыт тыл, тылларын тыына. Святей тыын нөҥүө суруттарбыт тыллара бу биһиги сүрэхпитин ол аата уларытар кыахтаах эбиттэр. Ол аата таҥара тыла тыыннаах тыл буолар эбит. Этиллэр дии таҥара тыла биһиги эппитигэр-хааммытыгар, бэл оннооҕор уҥуохпутугар, силиибитигэр тиийэ күүстээхтик дьайар, мэйиибитин, өйбүтүн-санаабытын уларытар оннук күүстээх, тыыннаах тыл буолар эбит. Икки өттүнэн биилээх. Икки өттүнэн биилээх, батас курдук, оннук батары киирэр эбит ол аата киһиэхэ. Киһи силиитигэр тиийэ өтөн киирэр диэн этэ. Оннук күүстээх, кырдьык Ол холобура мин ити Нагорный проповедь бастаан арыйбытым диибин дии. Онтон мантан арыйа сылдьаммын били өйдөөбөккө гынан бараммын Нагорный проповедь арыйан бараммын дьэ билим Нагорный проповедь туохха баар Матвей пятая глава бэһис алтыс сэттис главалара ити была Нагорный проповедь ол аата Иисус Христос төрдүөн сыл төрдүөн хонук били пустыняҕа сылдьан баран Кураайыга дииллэр батта. Сылдьан баран кэлэн маннык кыракый үрдэлгэ тахсан дьонугар, норуотугар дьэ бэйэтин тылын дьэ тиэрдэр, кэпсиир. Туох баар муудараһын барытын кэпсиир. Ол буолла дьэ Матвей бэһис, алтыс, сэттис главаларыгар баар. Ону мин били арыйан ааҕан бараммын дьэ. Аа маҥнай. Аа маҥнай. Бу хасыды Матвей бэһис баһыгар төрдүн төрдүс хоһоонуттан чэ ааҕыым. Маны дьиҥэр элбэх. Онтон мин эһиэхэ этэбин: өстөөхтөргүтүн таптааҥ, эһигини кырааччылары алҕааҥ, абааһы көрөөччүлэргэ үтүөнү оҥоруҥ, эһигини атаҕастааччылар, сойуолааччылар тустарыгар Таҥараҕа үҥүн, оччоҕо эһиги халлааннааҕы аҕаҕыт оҕолоро буолуоххут диэн. Дьэ мин маны ааҕан баран мин дьэ соһуйуу бөҕөтүн соһуйа. Хайдах ол аата өстөөхтөргүтүн таптаан Ону били көрөр буоллаҕым дии миэхэ куһаҕан оҥорбут өстөөхпүт. Хайдах таптыыбыный бу? Дьэ маны хайаан бөҕө мөккүһүү киэнэ кытаанаҕын. Эһигини кырааччылары алхаан Ону эмиэ хата мин маны хары көрөн кэспэтэхпин ээ. Дьэ мин манна хараам хатанан эһигини кырааччылар алхаан алаата кини кырыыр мин алхыыбын хайдах кини кырыыһы миэхэ кэлэр кини мин алхыыһым киниэхэ барар олох табыллыбат дьиэ курдук абааһы абааһы көрөөччүлэри Көрөөччүлэргэ үтүөнү оҥор дии. Оо, дьэ мөккүһэбин гынан баран туора олох үчүгэй баарын сэрэйэбин. Манна туора олох үчүгэй баарын сэрэйэбин. Ол гынан баран хайдах оннугун эмиэ кыайан өйбөр киллэрбэппин. Онтон ол да буоллар хайдах эрэ сүрэхпэр олох бүтүһэн хаалбыта бытыллар. Сүрэхпэр эрэ ботох бастаан өйгөр киирэр буоллаа дьэ. Өйгөр киирэр, онтон сүрэххэр түһэр. Дьонтон онтукам дьэ биирдэ дьыалабар тахсан турар. Хайаата биир чүөчэрэн дэлби кыыһыран баран дьэ кыраата кырыыс диэни дьэ мин онно истибитим бэйэм ааппар. Баар испытание эбитэ буолуоттун. Ол кэмҥэ мин ааҕа сылдьар этим гынан баран именно ол кэмҥэ маны өйдөөбөтөҕүм. Кини кыраабытын кэннэ мин арай эппитим. Эн дьоллоох буол, оҕолорун эн оҕолорун дьоллоох буоллуннар диэбитим мин. Онтон киирэн бараммын дьэ хайаатым соһуйдум. Ол аата таҥара тыла киһиэхэ иҥэр эбит. Оннук. Иҥэн баран инник экстремальнай ситуацияҕа син биир таххар эбит. Ол ити аата уларыйыы диэн. Итинник буолар буолар. Орох киһиэхэ эмискэ орох киһиэхэ Ол аата кырдьык били второзакония Моисей эппитин курдук эһиги бу тыллар ол аата эһиги олоххут буолаллар. Ол аата олохпут сүнньэ, ол аата бу тылларга ол аата иҥэ сылдьар эбит. Биһиги тутуһуохтаах уонна бу, бу тылларынан Бу принциптэринэ. Бу принциптэринэн, бу тылларынан олохпутугар тутуһан, олохпутугар киллэриэхтээх эбиппит ол аата таҥара тылын. Ол аата сүбэ буолар эбит биһиэхэ. Сүбэ буолар. Аны туран нууччалыыта курдук диэн. Скорее мирись соперником твоим диэн. Түргэнник баян бараҥҥын өстөөххүн кытта эйэлэһэ оҕус диэн. Аны скорее диэн түргэнник түргэнник диэн тыл өйбөр киирэн хаалла. Түргэнник түргэнник түргэнник. Дьону ким өстөөх өстөөхтөргүн булуоххун наада кимин андык бу быһыылаах бу быһыылаах эһи түргэнник баран мирис дьэ аны түргэнник диэн тыл скорее диэн тыл эмиэ киһиэхэ киирэр ону дьэ мин скорее скорее дьэ бараммын ону барыларын кытта эйэлэспит оттон таҥаран да оҥорор аны баҕардаххына даже бэйэлэрэ кэлэр буолаллар эбит Ону ол дьэ өстөөхтөрүм дьаһаныыр дьоҥҥун кытта үнтү эйэлэһэн хаалар. Кинилэр тустарыгар аны мэлииппэҥ Аны мэлииппэн биир буолаҕын. Дьэ дьикти уопсайынан Ол аата сүрэххэр ил эйэ олохсуйар. Ил эйэ. Үчүгэйгэ тардыһыы күүһүрэр буоллаа. Чэпчиигин, ырааһыраҕын. Наһаа Ити айыы тыын үлэтэ буолла барыта. Ону ол ити айыы тыын үлэтэ. Ол аата бу Библия бу миэхэ анаммыт кинигэбит. Бу. Мин олохпун уларытаары, тус миэхэ, тус бэйэбэр миэхэ анаммыт мин олохпун уларытаары, миигин быыһаан ылаары, бу бараммат олоххо тириэрдээри, бу таҥара миэхэ анаабыт кинигэтэ эбит. Наһаа үчүгэй дии. Ол аата таҥара күүһүн өссө биир модун туоһута туох эбит иччэ ол аата? Ол аата бу киһини уларытар ураты күүһэ. Киһи сүрэҕэ... Тус миигин уларытар. Эн бэйэн уларыйыахтааххын, атын киһи уларыйбыт туохтугун анализ тыһыччы бар. Оннук кэлди. Хас биирдии киһи бэйэтин көрүнүөхтээх буоллаа дии. Оннук. Наһаа үчүгэй кинигэ. Киһи олоҕун тосту уларытар. Тосту тосту уларытар. Тосту уларытар. Ол диэки баран иһэр баҕа эн бу диэки кэлэҕин. Төттөрү. Ол аата били аньыыгын, аньыыны оҥоро сырыттахпыт дии. Аньыыбытын билинэн, кэмсинэн, таҥара иннигэр били кэлэҥҥин били мэлииппэлээн, били чэпчээҥҥин, өстөөххүн кытары эйэлэһэҥҥин, ырааһыраҕын. Утуйар уундааны успокой, дьэ кэддьик уоскулаҥы булаҕын. Уоскулаҥы булаҕын. Ол туһунан били Давид Үрбэкис псаломугар били кини уруккута бостуук буоллаҕа дии. Ону ахан иһитиннэриэҥ дуо Тамара? Сахалыытын? Сахалыытын. Ааҕыахпын сөп. Тэрэй. Айыы Тойон мин маныыһытым. Тугунан даҕаны тутайыам суоҕа. Кини өҥ мэччирэҥнээх сиргэ миигин сынньатар, чуумпу уулаах сиргэ миигин сирдээн илдьэр, бэйэтин куппун-сүрпүн бөҕөргөтөр, бэйэтин аатын туһугар миигин кырдьык ыллыгар салайар. Өлүү күлүгэ түспүт толоонунан да бардахпына, мин хара дьайтан куттаныам суоҕа. Тоҕо диэтэххэ, эн миигинниин сылдьаҕын. Эн чыыҥҥын көрдөрөр сүллүгэһин, тайах маһын миигин уоскуталлар. Өстөөхтөрүм көрөллөрүгэр мин иннибэр аһылык тартын, төбөбүн элиэй арыытынан аҕаатын, хончоҕорум таһынан барда. Эн истиҥ санаан, амарах сыһыаныҥ миигин Үйэм тухары арыаллыахтара. Ол иһин мин олоҕум устатын тухары Айыы Тойон дьиэтигэр сылдьыаҕым. Тыый, наһаа да үчүгэй дии. Наһаа да үчүгэй Олоҕум үйэ устатын тухары Айыы Тойон дьиэтигэр сылдьыаҕым. Наһаа үчүгэй Наһаа үчүгэй тыллар. Киһи сүрэҕэр киирэр, наһаа киһини уоскутар. Өҥ-мэччирэҥҥэ эйигин Сынньатар. сынньатыам. Чуумпуулаах сиргэ сирдээн илдьэн. Сирдээн илдьэр. Наһаа үчүгэй дии. Бэйэ куппун-сүрбүн бөҕөргөтөр. Биһиги кыдьы куппун-сүрбүн мөлтөөн ылардаах буоллаҕа дии. Оннук ээ. Уонна туох диэн диэсэ. Кырдьык ыллыгар салайар диэнэ бэйэтин аатын туһугар. Биһи кыаҕа хойдьонор сыыһа да баран халаар гыннахпыта биһигини кини салайар эбит. Ол иһин ити хорулуннаҕа дии Псалом 118-ка баар бэтта. Саалтыыр 110 аҕыгар. Эн тылыҥ мин суолбун сырдаттын. Үчүгэй баҕайы диэтэ эмиэ. Ыллыкпын сандаардар диэн. Наһаа да үчүгэй тыллар. Онон күндү көрөөччүлэрим Махтанабыт эһиги биһигини бииргэ буолбуккутугар. Кырдьык бу Библия диэн дьиҥ-чахчы ураты кинигэ буолар. Ол туһунан биһиги бу Библияны үөрэтэр итэҕэллээх дьон ону бэйэбит олохпутунан билэбит. Итиэннэ эһигини кытары аныгыс биэриигэ диэри быраһаайдаһабыт уонна таҥарабытыгар махтанан мэлиппэлиэхэйин. Халлааҥҥа баар тапталлаах аҕабыт, эн сибэтиэй аатыҥ ытыктаныахтын, эн саарыстыбаҥ кэлиэхтин, махтанабыт эн биһиги олохпутун салайаргар, эн тылыҥ мин суолбун сырдаттын, мин сылдьар ыллыкпын сандаартын диэн суруйбутуҥ. Онон эн тылгын сүрэхпитигэр хатаан, Оҕолорбутугар кэриэс тылбыт курдук тириэрдэн хаалларарбытыгар көмөлөс. Иисус Христос аатынан көрдөһөбүт. Аминь. Аминь. Таҥара дьикти арыйыылара өссө да салҕанан бара турдуннар. Онно биһиги эһигини күүтэбит.